chinsemo cha abamenyi kurwase chinsemo che county ya West Mugrango anene mono kurwase nsemo ya West Mugrango Technical and Vocational College in Meamiruke County ya Nyamira ngo bagendere gusegeta aborokiwa bariaba atikiti skuru nabo igo abakora KCSE asikorende batanyorete ribagari go Swasi University nga nerebuya bakore Chikosi cyo bobundi koregana n'abateneneri b'iki skuru cyo bobundi bakorwa na Daniel Mugonchi na Yunis Orondo nigo bateberenga ESERIKARI ENENE nigo ebegete esegete ENENE asamangana TVET asengencho ukuri kukwaye nigo kore bwangomono n'umusekyo ito Steven Nyarikembunde arganiye roboti urwo asinjira y'ubwikirano ESEGETO nigo yagendere kubekwa bokongwa gochiasa borokwa bari bakora gotemo wa KCSE asekorende batanyoreta magisi yo kubaire university nga nerebuya besoyi asichikosi cy'ububundi eryo kwenyorere ngeri aseskuru ya West Mugrango Technical and Vocational College inse y'abateneri babo nigo bareire ubuya bwabekirwe na ESERIKARI kwenekinga ngobeka bare kibesensemo ekyo Chikosi mangana yekitive yani abayibuli barenge kumanya ubuya bwo gukora ekosi ekiga cy'ububundi mbali gutega abana babere sikononya nasi nini ikigara boni woro cha ESERIKARI yonsi pikuru national government county government abantu tutegeta ababundi bache bakore amasomo for just 3 months or 6 months banyor certificate by the way oni ga masomo mbusa ntebi bono umwana ise wocha for example kuna bono ga tugwa admit abana na 5,000 enya rekana tapuka 5,000 ejo aichene basari still umwana uyo be admitted na le basati yago sab pone ga muna bone constituency yetu ya West Mugrango Muske Steve wakana ira abana chibese chiki school fees umwana tari wakana no neshiringi Muske Steve ugabwa akandeta abana na ndibone go bayire baka chibasari bago chaga ige banyoraga course isiko ga umwana muna bone chiblamba chire isiko ga chikorosi amache muntu tayokora ranse yeri dituko abantu bakomera chituki mondo tayokora ranse ya 500 dituko abayibuli takobeka abana isiko baba. What is important in Kelina we are admitting students bali bakole form 4 leavers. We don't care what they get. Now when you're in, we come and train these people. Era na wakonya romo ntagwete korwa sama soma ya kawaida lakini no abwate skili gete eliye tarasoka imanyunkiara nyare gokora. So we want to come and discover nki umwana abugate ase baria bakorogote mu wa KCSE nabageta buya na Swasi University ekero baganyerete go Swasi University bene nigo basabire banyagoswa Chikosi chinge na mono kiri achikurigeria yekerero abanafunzi abanchenare ngo ninju bake wifi ninju kamanyore no nyan digital ega ESERIKARI gebwate gento toite ga gachitume tobwate laptop very well equipped before mutara gende university before mutara gende kende wifi tobwate ga igere 24 hours moiche ga iga manyore no nyan no ko bate computer mu basa ko bera isiko amasomale ga iga na arare kisi polytechnic na arare nyandaro national polytechnic na arare nyeri sene njo tobwate examination body abali mutore very much qualified into tubwate by the mwali mu bio cha bali mtu speaker iga gototumira mane ESERIKARI abanyora gisemi cyabona iga munabona go muntu akora direct engineering ikosi metitato banyorire egasyo gukora isiko iga asensemo yabagambi nigo bagendere gosegetwa nga nerebuya barigereria abasaye bari barenka asoye Chikosi cy'ububundi eriyo kyanania nene mono ibikore byobosaria ibikoretwa kubwatekana n'abasaye abu gotatwara gento bagokora ekero tobwate 32 abagambi banyole gasingu swaka yoko gambe bikesi ebyugo nako tengana na abana chinchere asenge nchonga tubwatira ndire abana gaiga atamu banyole babere bisi pona abagambi yamone gasi bakora na tutaendelea kubashukuru Chikosi cy'ububundi nacyo cyabe kikorigererwa mono na sense ya Kenya ase ESERIKARI yagendere kwenekina ngo sirere bukirano haborokiwa bari bagose TVET wa mold wa kwamba umwana so we don't want to leave anybody out
D-, D+, whichever, so long as you did not qualify to go to university. We even get abana funds baliba rangereti kuchi university lakini they opt to come and train here. Ingo reporteria Soko TV korwa West Mugirango TVC Njenyari Steven Embunde.